Idol John Kamen. Naglipas, digiti may bilang attest the scholar, City Ilocos Norte Provincial Jail, test the skills training courses sa Food and Beverage Services NC2, Can Front Office Services NC2. Naangay ti graduation ceremony dila Engkalman, May 26, ket ito'y anaawas sa disertipiko, amang ipaneknek iti panakakompleto da tinatakamat a kurso. Nekan pa iti gundaway, digiti PDL ang nakapagsarita, kabayatan na ti seremonya, ket ito'y asidadaan ngayong buray da, ti kapadasan da iti programa, ana ipaaya kadakwada. Maragsakan, digiti na surok talupulo a PDL, tanuman pa'y adada iti o negative pagbaludan, ket nekan da ti gundaway ang nakasursuro, babayan ka digiti programa ti gobyerno. Nabagbagaan mes dagitoy, na pasnek na ti inda pa nagbalbali ket adto pa iti magunodan da abalegi nang nangron na ket adda iti intervention at tulong kadakwada ang mabalindan to a panggidaan. Agtultulin met ti test da mangipaay kadagiti kakaste programa tapno sana masayang nang nangron na no basit ti maupopar kadagiti slot when offered courses. Kadwa iti 99.5 Bas ng Lawag, Idol John ng Gistin, Tatak, or Remen.